Kerella keeshshitine rada Sidaamu Miidiyi Neetworke harunsaano lamala lamalate SMN wosini hasaawi yanna ki'newa iillinsheemmoti iillitino yaate. Yaw tenne qixxaawonni babbaxxitino wosina koyisatenni ki'ne rosicho ikkaare haa'ne hasaawinsayi keeshshineemmo yannaati. Techo barrano mitto wosincho koyinsoommo. Wosinchinke kalaa Memmiru Moke yaamamanno. Babbaxxewo mangistete jajjabba loosu basera loosayi keeshshino. Muli barrano Sidaamu qoqqowi industirete paarkuwa korporeeshine qara loosu gumulsiisaancho ikkeeti dooraminohu. Isi ledo babbaxxitino hajubba aana heeshshosi ledonna hatto xa noo paarkuwate hajubba aana babbaxxinore hasaambayi keeshshineemmowaati ikkawo yaate. Hasaawanke harunsinanni ledonke ikkitinara ayirrinyunni koyiseemmo'ne. Qixxaawote ledo Akaalu Tseggayehu wo'ma istuudiyote ogeeyye ledo mitteenni ikkineeti harunsitinankera ayirrinyunniiti koyiseemmohu yaate. Woshshattokki woshshattonke ayirrisse dayotto daafira galateemmo balaxe. Anino lowohunni galateemmo'ne. Danchaho yaw su'mu bado reewona ani kayisoommo ate daafirana. Yaw babbaxxewo loosu taqqara loossayi keeshshootto alba Sidaamu zoone layinki gashshaancho ikkate kayisse babbaxxewo loossayi keeshshoottona ateti loosu doogga mamii hanaffawo yine kula dandiinanni? Danchate yaw umo asse kawiichira konni mitteenni hasaawa assinammoranna saummo doogo Kowiicho ki'newano shiqqe kae rosicho ikkaareno hakkuyi bikkinni anerano hatto saummo doogo mannahono ikko anera rosicho ikkaaha konni garinni woshshitine hasaawa wosincho assitinoe daafira lowo geya galaxxeemmo. Umihunni yawo ani ilamoommohu Alba Agarsalamete worada yine woshshinanni. Ingidihi albihunni Sidaami zoone giddo woyim xa Sidaami qoqqowi giddo Agarsalamete worada woyim Hulate worada Wiramu qawale yinanni qawaleraati yawo ilamoommohu. Umi'ya dirimi rosono hakkiichonni Hulate woradira Mekkaane Yesuusi umi dirimi rosi mineeti rosoommohu. Layinki dirimi roso lamala kifile Hulate woradira hatte yannara Dejjaasmaach Baalcha yinanni xa Hula layinki dirimi rosi mine yinannina lamala kifile hakkooti rosoommohu. Hakkiichinni sae Mekkaane Yesuusira rosummohu gedensaanni Mekkaane Yesuusi gibbe gashshaahu gashshaanchu no. Hakkuyi beetti anera lowo geya jaalaho. Rosiisaano Mekkaane Yesuusi rosi mini giddo nooti shiimare ajjeyo daafira Ingilizenyu afoo rosiisawo hakku gibbete gashshaanchina. Isi beetti yawo anera jaalahona lamunku lowo geeshsha heewisammeemmo. Konni kaiminni su'masi Demmeqe Hummeesso yinannina Isi beetti anera jaalu Abebaayyo Demmeqe yinannina yawo kilaase mitteenni mittee honseemmo mittee ha'neemmo baxillu hattooti. Kayinni rosu iima yawo lowota heewisammeemmo daafira annisino kifilete lamenka tamaarsiisanno woyte woyte ani saeemmo woyte isi sa''aona konni kaiminni shiimare woyyeewo hare tamaarummo tamaariro danchaho yitaata gumuli gedensaanni isi beettino yawo sette kifile Dillaho minu noonsa daafira Dilla ha'rawota kulawoe. Hakkuyi gedensaa isi ledo hasaabbu gedensaanni annu Dillaho hare tamaareemmo gede asse hosteele no yawo Dillahona ani hattee hosteele giddo e''e tamaareemmo gede assineenna sette kifile tonaa lame kifile geeshsha Dillahooti rosoommohu. Anni'yano hattee gibbete giddo yawo Makaane Yesuusira loosaasincho ikkino daafira hakkaanni qole albira yawo lowowa iilla dandawo. Silezi ane beetti jaalisi rosiwa rosa hasiissawo yee mittee haare hariyonke. Silezi isi beetti yawo mininsa noona hakkiicho hee'rayi. Ani kawaanni kayinni hakka woyte yawo Makaane Yesuusi kaa'litawoti hosteele no daafira hatteera hee're tamaaranni yawo beettisi ledo mitteenni baxxinummokki tamaarroommo. Tenne aggaaxaamenni Ato Demmeqe Hummeessoha xaano no lowo geya baxeemmosi. Lowo geya maassi're maassi'ranna galata baxeemmona high school Dillaho gudoommo. Ingidihi hakkuyi gedensaanni shiimare ispoorte baxeemmo daafira tonaa mitte kifile akkaawera roso dancha gede harisayi hee'renni ispoortete Attention tufoommo daafira 15 na 12 kifilera hasiroommo garinni gumu daa hoogeenna umi yannara lowota gumu hasiroommo gari didayino. Ikkihano ikkiro kayinni loosu giddora eoommo yawo daanni heere gibrinnu latishshi loosaasincho ikke sertifikeetete maassame eummo gedensaanni hakkiicho heere sayisummo yannanna hatti ispoortete widoonni mito widoonni yawo egenno uyitinoe. Hatte saatera ispoorte lowo mastaawota dikkitino. ግን hatte woktenni la'nayihunni Gediote zoone wokkali hare godo'loommo huneetaati noohuna rosi'ya widoonni shiimare caana kalaqqinoe. Kuyi gobbaanni yawo ግን gibrinnu ogeessa ikke sertifikeetete maassame daye hakkiicho heerenni hanabbammo gedensaanni alba Hawaasi gibrinnu kolleejera Debuub Yuunivarsiiti nayi hakka woyitena Hawaasi gibrinnu kolleejera dippiloomunni hakkooti yawo maassamoommohu. Xaphoomu gibrinninni nayihunni maassamoommo. Yawo saadano gidu latishshano duuchare yawo bushshu kalaqamu jirono konneno amadawo daafira yawo hakkiicho maassamummo. Konne yawo loosa heere tamaare gudoommo yawo danchu darinni maassamoommo daafira yawo bire sayisoommoti noo daafira hakkiicho lowota diqalladoommona albira woyyaawe garinniiti yawo guma abbate wo'naaloommo hakkiichona. Mangistete kaayyo no hattee mangistete kaayyo afiroommo. Layinkita ግን yanna aa hasiissawoe kae wodiyawo ise gudayi heere Itophiyu Adventistete kolleejera umi digire dagate lophonninna massagotenni umi digire gudummo gedensaanni yawo loosu giddo heerenni gudoommo harinsho noona እንግዲህ dippiloomu deerrinninna umi digire deerrinni yawo konni deerrinniiti yawo rosi'ya bikki leellishaahu. Tenne giddo እንግዲህ loosono loosayi hattono kawaanni roso'ya hakkuyi bikkinni gudoommoneeti noona rosu deerri umi digire geeshsha konne lawa. Loosate harinshonna rositi konni gari ikkiro Danchate yawo loosu wonanni kayisoommona Xexichaho yinayiwaati looso hanafoommo. Hulate woradi giddo Xexichu xa Xexichu woradaho xa hee'noommo deerri hatte saatera yawo Hulate woradi giddo yawo Xexichu mitto qawalete qawale ikke heerenni yawo katamu noona hakkuyi katamira yawo qawalete gibrinnu ogeessa ikkeeti yawo hakkiicho gaamamoommohu. Wonawummonte gede 2 diro wo'mikkinniiti yawo dippiloomu kaayyo afiroommohu. Yawo ama'yaranna anni'yara soqqameemmo gede soqqanshote akatinniiti. Mito widoonni yawo damoozaho, layinki widoonni kayinni soqqama hasiissawo. Ani mare insa kaa'la hasiissawo, insa dagge ane hooga dihasiissawo yitawoti yawo mayi gari kalaqamino coyeetiro diafoommona ግን hatti giddo e'ano daafira beesebe'yahu noohu mitte saate harisawo barru tuqa hare gala dandeemmo ግን hakkiichinni dihareemmo sambata cimmir dihareemmo. ስለዚህ ane hooga dihasiissawo yuummo konni kaiminni loosidhe galtino daga wona tireste diwolere asseennana dibushu loosinnina haaro ikka'yayi aanunno ku'urinni aja'yanni la''atenni lowota shiqqinokkiri anewa higa jammartu. ስለዚህ lowo geya busy ikka jammarummo በቃ hasatto lowo geya batidhu. Koyeno dagguri kaa'lo hasidhawo indegena hareemmo ise callano ikkikkinni hakka woyte ha'nayi faraduyti. ስለዚህ faradunni soodo gute harummoha ikkiro ani farado bashsho gulufe diegennoommona looso woyya rosoommo. ስለዚህ hatti hattino daafira yawo loosi umihu yawo Xexichahooti. Hakkuyi gedensaanni qawaletenni kae qawalete qorqoraancho woyim supervisor assinie gibrinnu supervisor ikkummo. Yawo እንግዲህ mitte lame qawalenni xa lee lamala qawale supervise asseemmo widira higeeti lophummohu. በመሰረቱ qaxxale kae mayi no yitawoti ayiimiro'yara diheedhawo. ግን looso loose wuxeetaamma ikka hasiissawo loosidhe galtino daga loosoommoha wuxeetaamma assa hasiissawo yitawoti giwe'ya. Konne assummoro ግን kawira hareemmo yitawoti targeti'ya dikkitino anera. Loosatella yaate. Loosate. ስለዚህ hattino daggaa woyite ane iqqide gari dikkitino. ግን daggu gedensaanni iseno yawo waanjillunniti adheemmohu. Mannu maybe akatu baxxara dandawo mannihu. Mannu hagiidhawo ግን ani hattoowa gaammaye woyite Hiitto asseeti fula dandeemmohu yitaata waajjillu yaadheemmo. ስለዚህ hattino daafira supervisor assinie. ስለዚህ rayi lexxita shiimare hiitto asse fula dandeemmo taata adhe xaano xaaga owaante jawaachishay 10 qawalera xa konne looso loosa hanafummo. Hanafeemmo woyteno kuni coyino yaw እንደገና baxxewori lexxewori dino ግን hunda'ya wonayeemmo latishshu loosaasine 12 noore mitteenni amadate yaw badooshshuna looseemmo loosi wona ikkeyo daafira insano diagareemmo. Konni garinni yaw latishshu qorqoraasincho ወይንም ደግሞ latishshu supervisor ikke loosummo wossananteyo yanna. Hakkuyi gedensaanniiti woradu borrote mine heewo daggu, expertete expertimmate heewo dagguta akkawite lowo gari la'na yaw hakkiichinni fulle worada biiro tsifetete mine ea yaw jawa jawa lophootina heewisamummo yaw anino duuchu manni ledo heewisamummo. Heewisamummo gedensaanni saummo. Saummoti woradaho akkawite mitte dannete xaawi qineessaancho yitawo madawera gaamame worada harummo. Worada hareemmo woyte xa tini kowiicho hatte akkaawera gide kalaqoommo loosidhe galteyo daga still mule ikkeyo daafira xaano giddo'ya diba'eyo. Looso baxayi heereetilla harayi noommo caacceessa mitturi dino bergixi daafuruno hee'riha ikkirona woradaho mare expert ikkummo. Expert ikkummo gedensaanni xa milli yummota la'awoti halaaffa እንግዲህ mitte calla dikkiyo sase madabba hatto mitteenni wukilinnu uyitanna looseemmo. Umihu wona gede tenne dannete xaawi qineessimma, layinkihu kalaqamu jiro harunso yinayita hatte looseemmo, sayikkihu gibaatete shiqonna horo tenne iima wukilinnunni looseemmo daafira yannate yinayiri dinoe. Xaano kuni coyi ane seella nooe dagate ledo roore xaadeemmoha roore xaadeemmoha yaw batinye wona wossananteyo loossayi xaadeemmo daga xa ግን አጠቃላይ roore dagayi xaadeemmoha assie. Konni kaiminni ግን adhe haroommo marihe maati? Umihu dagate soqqamaancho ikka hasiissawo yitawoti mitteraati. Pirotokole dikkino massago yaa pirotokole dikkitino. Pirotokole yaa dagate soqqamate. Layinkiti co'immate. Aye daga baddallawore moora ikko danchu gashshooti qarra ikko dandiini bikkinni taashsha hasiissawo. ስለዚህ kuni tini daga ayeno ikkito annuwankeeti amuwankeeti aye garinnino yaw ninke affiyokki garinni ninke anfeemmo gede assite ninkewi horo hasidhawo daga ikkase kaiminni daga huluullisawo coyi kalaqama dihasiissawo yitaati yaw anera harinsho'yaatina konni kaiminni co'imma dagate danchu gashshoote huna coye assa agura pirotokolete gedeeti ani umi'yara asse adheemmona. Konni kaiminni daga owaante afidhawo woyte aye garinnino keeshsha woyim afidhukkinni keeshsha dihasiissawo yitaati marihe nooe. Tirrayi coye ikkiro tirate, insa soro ikkiha ikkiro insa ledo hasaambe ka'ne kuni dila'aho yine ka'ne rakke hadhawo gede assate. ስለዚህ hakkuyi garinni garunni owaante oa dagate diro aye garinnino ikkiha ikkiro kisa hooga abuse assa hooga pirotokolete gede asse adhe hareemmo harinsho ikkiteyo daafira ikkeyo owaante afidhe fultaa woyte hagiidheemmo hagiirri lowo xaa geya. Hakkuyi kaiminni yaw 2002 geya hulate loosummo. Aggaxaame ikkeenna yaw mini'ya maate borrichawoti loossaahuna hakkuyi gedensaanni yaw kawa hige insawa hige shiqqiya hasire xa'moommo widoonni Shabbadiino gibirinnu borro mini sooreessa ikke dawummo 2003 maarote dirinni. ስለዚህ dawummo gedensaanni xaano eela assoommoti በተቻለ መጠን daga garunni hige qarransa ditirroommo still Kayinni dagano la'aahu ati assatto wo'naalshaati. Anera soqqamayi nooenso isi woy umisira woy wolete yitawota adhitawo ikkinnina anera hasiisawoere baala diwonsheewo diyitawo daga. Konni kaiminnino hakkiicho noo dagaa ledo lowo danchu xaadooshshinna danchu owaantete harinshooti yawo sayisoommohu. Hakkuyi gedensaa kowiichono loonsummo saatera front layinete yawo raadi afatto loosidhe galtino daga gede front layinete yawo daga koyenni zoonete biirote afa hoogattora dandaattona, ግን eelano daga noo deerra mare afummokkinni aye geeshsha manna ammana hoogate ikkikkinni aye geeshsha wuxeete no yineennano lowota konfidense diheedhawoe, dimanna huluullameeti mare la''a hoogummoro. Wuxeete jawa no yineenna marraju deerri afirante mare lae feelerite laummoro roore hagiidheemmo. Mayira tidhama dandiitawo hatti. Hattino daafira yaw istiraateeje nooeti koye noohu yaw woraqataholla. Yaw gamba assine eeli dayino coyeetillana eela marre noore anfiha ikkiro at least kewore la'ne hakkoye tirriro loosidhe galtino daga giddo marre baxxeewo hedo, baxxeewo kaa'lo, baxxeewo irko, baxxeewo owaante assiniha ikkiro danchaho yitawotenni lowota towaanyo lowota baxeemmo. Konni kaiminni yaw lowowa Sidaami giddo yaw lowowa iilloommo. Lowowa iilloommo yeemmo woyte yaw baalawa hige mitte hige iillite diafatto. ግን ደግሞ saampile saampile adhite la''attoonni noo qarra afatto, afootto qarrinni mixo mixiratto, hattee mixo garinni qarra tirray harinsho noo daafira danduummo bikkinni dancha owaante owaate wo'naalsha assoommo. Daganke giddo hasidhawo owaante ikkikkinni danduummo owaante yaate. Insa hasidhawo owaante di''ikkino, diwonshinoommo hattee, ግን owaante assate assate wo'naalsha assinoommona kowiichono hee'reenna wonawummoti istiraateeje eeli geeshsha ane mawaaqireno amaaleemmoti sharrono asseemmoti umihunni kuri manni ayeeno ikkeenna hasi'nummore assine ninke callootu lophine abbineemmo soorro dino. Roore hagiirsiisaankehu insa daga lophiturooti. Konni kaiminni biyaansi biyaansi baxxeewo garinni dagate kiisera eaore baalunkura nafa iillisha hoongummoro dagate risoorse woyim dagate jiro kisa dihasiissataati jawa jawa rayi nooe. Silezi dagate jiro daga ayeno ikkiteenna owaante uynanni harinsho mise ikkitara dihasi'reemmo. Konni kaiminni yaa mawaaqire'ya ledo amaaleemmohuno sharrameemmohuno hatteenniiti. Layinkiti tiroommokki ikkiro tidhameyokkihano ikkiha ikkiro kaphoho yinayire didaggafeemmo. Ane ane qaafo adhiniro dancha. Kapheenna woyim kaphunni togo togoore yine ka'neentinni muggasa woyim ikkeyore aantenni qaafo adhiniro danchaho yee duucha halaafinete adheemmo konne coye mawaaqire'ya ledo. Silezi konni garinni dandiinummo bikkinni yaw zoonete mittu leewu agani geeshsha sekiterete sooreessa ikkummo gedensaanni tenne leewu agani gedensaanni layinki gashshaanchonna gibirinnu sooreessa assineeti sommoehu. Completely dihedoommo coyeeti. Hatteerano shiima kirikkiri assoommo. Bergix yaw wossanameyo manni noona lowota qarrahona አንደኛ dandiiniro ani mitto dirolla ikkeyoe zoonete deerrinni irkisa rosa xaatilla develop assayi noommohu biddishshu sooreessa ikke wossanameyo deerra harummoha ikkiro tini martaawi dino, limde heedhuha ikkiro qaxxalte daggawollana. Xa ግን yaa zoonete layinki gashshaancho yaa umi gashshaanchi nookki yannara tenne zoone riqiweeti looso loosaahuna xa ani limdete harinshonni ane woyyeehu dino yitawota waqtete noo manni ledo hasaawoommo. Yaw macciishsha didandiitino, yaw mitteenni loonseemmo, ati waanna loosatto konne ate loosootilla yitawota yitu gedensaanni lowota macciishsha dandiitinokki daafira yaw umihunni Maganu fajjooti yee layinkita hiitto asse kaentinni yaw konne fula dandeemmo yitaatenni lowota huluullamoommo. Ikkihano ikkiro ግን yaw loosu giddora eummo gedensaanni dandiinummo bikkinni yaw madawanya looso amande gashshootu widoonni hasiisawore hakkoyeno loosayi 9 diri geeshsha zoonete layinki gashshaanchonna biddishshu sooreessa ikke keeshshoommona tennera yaa loosi'ya illachi wona ummonte gede dagate. Miteekke koye loosu illachire halashshine kayinseemmona mite mite xaamba ha'nammora hedoommo hajubba no. Yaa loosu sa''ayi dayitto uurrinshu giddo daga illacha assiyo garinni rakke owaante afidhawo gede assate massagooshshu harinsho tini ane akataati yitanna yaw haammatare macciishshinoommona ani kayi tenne gibrinnu hajubba ledo amadaminohunni rosichono ikkawo gede kayisa hasireemmo. Eela olluunni kayise woraduyi hattono zoonete tantano akkawarite batinyira assitayi dawottono yaw biddishshaano wonayittonte gede 9 diro massagoottono shota yanna dikkiteyo yaw hatte yanna gibrinnu haammaturi soorramirono hee'ra dandaannona hatte ate massagooshshi yanna giddo Sidaamu gibrinnira qara gede woyi ane ashaaraati ani tuge saoommo yaattore rosichu gede ikkawo gede kayinso. Danchate. በእርግጥ gibrinnu loosira limdetennino ikko loosunni kubboommo isteeppe dino. Kubboommo isteeppe nookki daafira baalanta kisoommo isteeppe ikkiteyo daafira loosidhe galteyo daga akatano indegena ደግሞ hattono rosichono lowohunni afa dandeemmona xa zoone dangummo gedensaanni Sidaami gibrinni antsaarenni umihunni gorsu rosichi በእርግጥ gibrinnunni soorro abbineemmo yinummoha ikkiro umihunni xeenunni safante woyim hadhawo harinsho soorra hasiissa. Xeena calla agadhine ha'neemmo harinsho aye garinnino xa zemenawe gibrinnaati diinanni. Aye tekinoloojeno horonsira dandiinanni. ግን dirunni lame sase hinge rahe iillawore laalchonna laalchimma ledawore loosa hangiha ikkiha ikkiro mitte hinge calla loonsoyihunni kuni gibrinni zemenaawete yaa didandiinanni. Konni kaiminni yaa loonsummo yannara Sidaami giddo dancha rosichooti adheemmohu Sidaami daga dandiini bikkinni dirunni lame sase higge loosidhawo gede ashaara tunge sa'no. Wona ummonte gede madawanyu deerrinni gorsa loonsayi sa'noyina gorsu millimillo hanaffeyohu ani zoonete gibrinnu biddishsha massagummo yanna ikkase kaiminni dancha lawishshanna dancha safo tunge sa'noyi woyim tuge saoommo miilla'ya ledo woyim kawiinni eeli geeshsha noo ogeeyye ledo kawiinni eeli geeshsha noo massagaano ledo halamme danchu garinni rosicho tunge tuge saoommo yitawo harinsho no. Togo yaa dirunni lame sase hige loosirawo manna loosidhe galteyo daga kalaqa dandiinoyi. Baalahono ikka hoogiro halashsha baalunku baalunkuwa tuqawo gede assa hoongummoha ikkiro dancha rosichooti. Tini loosidhe galteyo dagara eo, loosidhe galteyo dagara woxe, loosidhe galteyo dagara heeshshonsa woyyeessitawo harinsho ikkeyo daafira lowo manni soorrami. Konni kaiminni yaw dancha harinshooti yine adha dandiinanni. Layinkiti tekinoloojete horooti. Anfummonte gede gibrinnenke badhera hige baeeho. Kuni badhera hige baeeho gibrinni yaw xaa geeshsha noo badhera hige baeeho harinsho no. Ikkollana kayinni tekinoloojete hodo loosummo yannara woyyaaweyo sircho garunni horonsira madabara bikkisi garinni woyim waaxosi agare horonsira baatto loonsayi gari isilanchimmasi agare hara kuni loose saummo yannara baalanta loosidhe dagge galteyo dagarano ikkikkinni ikka nafa hoogiha ikkiro yannate yanna yannate yanna woyyimma abbine sa'noommo. Konni kaiminni laalchunna laalchimma lexxitino. Bergix hakkuyi bikkinni loosidhe galtino daga investimente hakkuyi bikkinni yaw lexxitawo daafira ooso tamaarsiisayi hikkiminnaho ikko babbaxxeewora fushshawo daafira loosidhe galtino daga investimente yeemmo woyte fulono hakkuyi bikki lexxitino daafira lowo caanno loosidhe galtino dagarana ikkihano ikkiha ikkiro tekinolojete horo baatto qixxeessate hananfe baatto garunni qixxeessate hananfe yanna garunni horonsirate hananfe woyyaawino sircho horonsirate hananfe madabara waaxotenni horonsirate hananfe gumulote tekinoloje horonsi'ne gamba assi'ne laalchonna laalchimma adhinanni geeshsha nooti jawa soorro sa'ino hakkawaro. Konni kaiminni loosidhe galtino daga heeshsho woyyaabbino. Xaphi asse loosidhe galtino daga baalanti heeshsho woyyaabbinoha dikkino. Hakka woyteno tuqisa didandiinoommo baalawa. Hakkuyi bikkinni woyyaawino loosidhe galtino daga noo bikkinni hakkuyi bikkinni buximate giddo no. Hattee gaappe woyi hattee foonqe cufa didandiinoommo hatte sa"aatera. Konni kaiminni yaw jawu rosichi tugame saino yitaati nooe. Sayikkihunni yaw kalaqamu jiro widoonni bergix gobbate deerriino assinayiti tini wayillasote millimillo no. Konni kaiminnino yaw kalaqamu jiro widoonni qarru giddo no baatto, hoshooshantino baatto hattono mitowa mulqantino kalaqamu jiro kuri kuri assinanni millimillonni danchu garinni millimilloteno ikko madawanyu garinni loonsoonni daafira baalawano batinyunni tuqisa hoongummoha ikkiro dancha rosichonna dancha base amaddino loosooti yawo loonse sa'noyihu. Hakkuyi gobbaanni bunu ledo amadamino gede Sidaami giddo noohu jawu ikonomete buicho yaa bunaho. Yaa bunaho yineemmo woyte wolu gidino ikonomete buicho ikkara dandaanno. Alamete dikko mare e''e injo dagate kalaqawo qixxaawe mare noohu bunaho. Bunu gede hettisame xa alamete dikko hiiqqe einohu Sidaami giddo nooti wole babbaxxitino gidi dino. Konni kaiminni bunu iimano soorro dagganno gede jawa millimillo assinoommo. Gibirinnu giddo noo laalchunna laalchimma hasiisanno bikki lossoommo yitaati dinoe. Gibirinnu giddo noo loosidhe galtino daga hasiisanno deerra iillishoommo yitaati dinoe. Kayinni hananfe ka'neentinni sufisa dandiinayire rosicho ikkaore hattono loosidhe galtino daga halashshiniha ikkiro guma abbitawore babbaxxino rosicho tuge sa'noommo yannaati noohu. Gibrinnuyire kayisanke gattino geeshsha mittore kayisammora hasiroommo tinino maati xaa yannara gobbate deerri gibrinnu loossa jifote giddo afantawote yaa dandiinanni sammi yine kayinsanni woyteno Sidaami gedeno la'ni ikkiha ikkiro noo baatto lowo geeshsha ruukkadote. Xa baatto albi gede hasi'noyi gide bunano ikko weese babbaxxewore hasi'noyi garinni diuytanni noona miteekke yannayihu xa Sidaamu gibrinni yawo alba seeda yanna loose sayisino manchi gede yannayihu Sidaamu gibrinni maa hasirawo yaatto? Danchate tini lowo jifooti, lowo fatanaati. Umihunni dagankeno hakkuyi bikki lophitanni no. Baatto noowa no. Tini noowa noo baattono fooliishsho diafidhino baattooti. Laalchunna laalchimma kayi daga heedhu geeshsha yawu lexxa hasiissanno. Mannu loose xaano ikkiha ikkiro gobbankera yawu Sidaamano ikko gobbate deerrinni umi lophote safo xaano ikkiro wole ammaarace dino gibrinna. Konni kaiminni gobbayihano ikko Sidaami gibrinna la'neemmo woyte bergix qarqaru qarqarunni baxxaari hee'ranno. Mitowa jawa baatto heedheenna baattotenni halashshine gidunni dimbe laalchonna laalchimma adhinanni hayyo heedhara dandiitanno. Sidaami giddora hinge dangeemmo woyte baattote anje mannu batinyi baxxeewo garinni nooha nafa yaa hoogiha ikkiro baattote akati hige baalawa mitto ikkinokki daafira umise hayyo hasidhanno. Konni kaiminni qara xaano qara qara ikka hasiissanno yinayitinna soorro abba hasiissanno yinayiti laalchonna laalchimma leda callate. Laalchonna laalchimma lendeemmo woyte wole baatto ayiwino dabbineemmona noo baatto iimaati. Efficiency no yaw efficiency ወይም wolqa laalchunna laalchimmi wolqa noo coyi iima ledatto woyte yaw efficiency lexxitawo yinayina baatto konni gari noowa no dagankeno kowiicho no ግን ደግሞ laalchunna laalchimma lexxa hasiissawo magari lexxa hasiissawo yitawo hayyooti xa kowiicho yaw daa hasiissawo. Tennera daganke በእርግጥ hakkuyi bikkinni tekinoloje adhite soorrante hedote soorro abbite baalunku rawe konni gari haro yaa dikkino. ስለዚህ challenge duucha no. Dagate hedo challengete. Baattote ruukkimma challengete. Amadooshshu yaw challengete. Baattote horo umise challengete. ስለዚህ tennera umihunni laote iima woyim hedote iima jawa sharro assa hasiissawo xa. Jawa iseeti umihunni. Jawa sharro assineemmohu maati xaano nooti lophote kaimi giwirinna ikkinota seekke afa hasiissawo. Seekke afa hasiissawo xa mannu mitowa laalchonna laalchimma losse hadhawo woyte kaayyo lawawo. Dikaayyote yaw dikaayyote. ስለዚህ daafuru hasiissawo. Konni kaiminni laote iima lowo soorro abbawo. Laote yineemmo woyte xaano di tekinolojete horo callateeti. Baatto horonsi'nayi gara, baatto amandayi gara, hatte baattora magarinni gumaamo ikkinayi yitawota loosidhe galtino daga iima loosa hasiissawo xa. Tekinoloje horonsiri mirxi zerenna maadaabara calla yineenna fulleemmoha dikkino xa. Qarqaru qarqarunni akatu akatunniiti yaw ikka hasiissawo. Gide latinseemmo akkaawera አንጻራዊ ወይም shiimare woyyewo garinni baatto no yitaati nooe. Gide, sinde, qamade, hayixe kuriuu loonseemmo akkaawera no. Kayinni hatte akkaawera marichooti no saada ledo no daafira still saadate nayi loonsayikki baatto no. Saadano cea hasiissawo ግን ደግሞ sharrotenni hatte akkaawera eessaati hasiissaahu. Saadano kiirote ikkikkinni saada sircho woyyeessine kiirote batinye ikkikkinni ajjewo kiironni lowo laalchonna laalchimma ado afi'nayi hayyo hara hasiissawo. Hatto assinayi woyte saadate kiiro ajjawo. Ajjawo yineemmo woyte saadateno qallawe hasiissawo. Koye sammine hosiinsayiwa yaw hala'lado baatto ikkikkinni indoor system ወይንም ደግሞ mine latinse ka'ne saada qallambayi ወይም saada atinsayi hayyo hara hasiissawo. Togo assineemmo woyte lame horooti afi'neemmo. Kawaanni batinyunni xa jawa saada hosiinseemmo baatto maxane qannanse hattee baatto irshu ወይም gidu widira qolle harinseemmo kaayyo injo kalaqqawonke. ስለዚህ saadate በተለይ jawa baatto noo akkaawera saada hossawo yine ka'neentinni batinyu amandoyi akkawaawe saadate sircho woyyeessinayi looso sharrote loonse hatte baattono gidu widira higge ka'e soorrantawo gede batinyu afi'neemmoha ikkikkinni gideno laalchonna laalchimma lossine tekinoloje garuyi horonsi'ne hatti baattono jawa laalchonna laalchimma uyitawo gede assaati hasiissahuna hatte akkaawera hatte istiraateeje hara hasiissawo. Kuni coyi qallaalu ikkaa dikkino. Afoommo daafira mannu iima faradeemmoha dikkino xa. ስለዚህ baalu baalu sharro hasiissawo. Konni kaiminni hatte akkaawera hattoo harinsho hara hasiissawo. Layinkiti bunu akkaaweeti. Bunu akkaawera saadate ceono no, bunu latishshino no. Bunu xaano ninkera qaraho. Wole gide ወይም wole laalcho ranke ka'ne bunuwa massine alamete deerri hettisamaha assa shiimare yanna adhitawonke. Konni kaiminni jawa injooti bunuyiti. Sidaami giddo jawa injooti. So xaano ikkiha ikkiro bunu iima laalchonna laalchimma ledate loosi jawu loosa hasiissawo. Tennera bunu akkaawera hara hasiissawonke harinsho umihunni fano baatto diafi'nayi hakko qarqarira. Fano baatto diheedhawo. ግን kayinni geedhewo buni lowohu no. Konne geedhewo buna haaroonsa hasiissawo hakko qarqarira. Haaroonsa hasiissawo. ወይም lowo geya geedhe laalcho giddoyi fuleyoha buqqisehunna hasiissawo. Haaruunni takka hasiissawo. Aye garino ikkiha ikkiro ane hakko qarqarira buna hunne Wolere assinay injo heera dihasiisa. Lawishshaho buna kaase mannu barzaafe loosayi no huneeti xaadaho. Biranni noommo warono xaano halashshe loosayi no. Barzaafe kaansoonke taas dino anera. ግን barzaafe darga afidhino. Aye garinnino bunu darga barzaafe amaddara injo kalaqa dihasiissanonke. Barzaafe alamete dikko komodite dikkitino. Lokaalete. Darga hasidhawano dikkino. ስለዚህ barzaafe kaanseemmo darginna buna kaanseemmo dargi hiittooti bada hasiissanno loosidhe galtino. ስለዚህ xa teyo bade diafewo mannuna aye gidino luu'lo hirrayitaati xa la'nayihu. Mitte kiilo luu'lo xa isi danchumma ontawo leyawo birra ea arso addere afidhawori yawo dassi yaannonke. Mitte kiilo ontawo leyawo fushshitawori anera dileellaae xa. Aye gidino Sidaami giddo ikko ayeewano. Ise tini luu'lote deerri no. Farasullunni alamete dikkora bunu mittu farasi tonaa lamala kiilootina kagee doolaare hireyo yine ka'ne mitte kiilora qollayi woyte mitte kiilo መቶ ወይም xibbu hatto alee birraati. Hakkuyi bikkinni hirawo gidi Sidaami giddo ayeehuno dino. Sidaami giddono ikko gobbate deerrino dino. Techo loosidhe galteyo daga dikko hakkiicho noo daafira hakkiicho hirte tonne tonaa onte birra hiroommo ስለዚህ rakasoho lowota diafiroommo yaa dandiitawo. Tini loosidhe galteyo daga ga'a alamete dikkora qaxxita gatese shiqishshawo injo kalaqantara dandiitawo. Awaajju giddono tini baala no. Qaxxita umisenni shiqishshawo harinsho geeshsha ha'nayi harinshooti noohu. Ise la"ate hasiissawo. ስለዚህ alamete nooha baarzaafe massine Ameerikaho ayeewano shiqinshayi huneeti dino. Konistiraakishinete babbaxxeehura hayilete gobbate giddo hasantawo tini likkete. Tini mittete dikkote ledo amadamino injo loosidhe galteyo dagano massagaanono konne irkissaworino giwirinnu ogeeyyeno seekkite afa hasiissawo. Ninkeno kaa'lama hasiissawo. Layinkiti baatto doorreemmo woyte bunahonso barzaafeteeti baatto woyyiteyooti hasiissawo yitaata seekke la'a hasiissawo. Dancha baatto woyim woyyaabbeyo baattora buna kaasummoronso woyyaabbeyo baattora barzaafe kaasummoro woyyawo yitaata la'a hasiissawo. So barzaafe ayeewano kaanseenna fultaate. Bunu ayeewano kaanseenna difulawo. Hakkono heere lowo harishsha hasirawo. Konni kaiminni loonseemmore loosidhe galteyo dagano ikko wolu bada hasiissawo. Lawishshaho moolteyo qarqari heeriha ikkiro barzaafe kaasittoro alirano gonneno wororano hige harate waano hakkuyi bikki tiraappe assate waa calla dikkino babbaxxeyo coye tiraappe assate wolqase lowoti kabbaadete. ስለዚህ baxxiteyo management dihasidhawo barzaafe. Konni kaiminni hakkiicho assinayi hee'ne kayinni koye woyyaabbeyo management hasirawa. Ise callano ikkikkinni alamete dikko birenni tayise e''e mareentinni heewisame nooha dargasi isiha hoolle ka'ne ko'iicho anfiwa kayinseenna fulawo gidinni soorrineemmoha ikkiro kuni lowo geya kisaaraho. Tenne seekke afaati hasiissaahuna bunu akkawaawera bunu base aye gidino takka'ara kaayyo aa dihasiissawo. Hakkiicho hee'ne bunu laalchonna laalchimma leda hasiissawo. Konni kaiminni haaroo'ma hasiissawo buna haaroonsa hasiissawo. Harishsha aa hasiissawo. Lowo geeshsha bunu loosi daafurre afi'nayiho. Managemente lowote hasiissawo. Lowo managemente uynummoha ikkiro hakkuyi bikkinni aanno bunu. Konni kaiminni tenne kaayyo Sidaami deerrinni Sidaami gede hu'na dihasiissawo. Alamete dikkora eate fatanaho. Alamete dikkora e'eyo coye agurina qaxxalle e'neemmo yinummoro e'neemmo doogono fatanate eawo gedeno shiqinsheemmo doogo fatana ikkitawo daafira illacha tunge gobba galle konne coye loosa hasiissawo yitaatenni hakka waro hatti pirojekte mitteenni miilla'ya ledo ikkine laalchimmanna laalcho leda yinayita yaw hakka woyte millimillo assinoommo. Tini kaajja hasiissawo. Lamereetilla bunu hasiisaahu. Buna halashshate looso na bunu laalchonna laalchimmate looso loosate. Ti'i dikkira dikkirate loosi zooro zooro alamete dikko e'eyo umise qarri noose yaw dikkirate afiraho loosidhe galteyo daga qaxxita insawa e'ayino yitawotino qarraho. Hatti hatti qarrissawo daafira woyte woyte loosidhe galteyo daga frustrate assitawo. Ikkihano ikkiro zalaaqe dikkino hakku. Tira dandiinayiho. Qarru woroo loosirate. Batinyuno afiratto. Tenne dikkote kalaqantawo babbaxxiteyo sansalate, babbaxxiteyo kisaara batinyunni umisi afira dandaatto. Tenne ikkeyo daafira loosidhe galteyo daga no, massagaano no, hatto ogeeyye no, babbaxxiteyo tennera aktere ikkeyohu baalu konnira yaw sharrama hasiissawo yitaati nooe. Sayikkihu yaw moollete akkawaaweeti. Jawa challenge yaw Sidaami giddono ikko babbaxxeyowa anfummonte gede yaw gibirinninke xeenu iimaati yaw safaminohu. Moollete akkawaawera yaw baxxeyo istiraateeje yaw hara hasiissawo. Antsarawe la'neemmo woyte xa moollete ganantawo akkawaawera noo loosidhe galteyo daga lowo geeshsha jawaata dagaati. Bergix jawa sanafete yeemmoti dinoe ግን konne kalaqamunni xaadaonsa qarra fulate assitawo sharro qallaale dikkitino. Diilallo normaale ikkitawo yanna Sidaami sa'e wolewa qallabbawo akkawaaweeti. ግን challenge maati? Diilallote soorronni duucha woyte qarru giddo e'ayti xaaddaahuna konni kaiminni tenne akkaawirano ha'neemmo istiraateeje bade hara hasiissanno. Umo bergix aqime nookki daafira ikkinnina gorsu qara hajooti. Waaho xa hatte akkaawira lowo geya qarru. Gorsu qara hajooti. Silezi waa afi'nayi harinsho wayinni latinse babbaxxewore konne jawa gide nafa wayinni fushsha hoogiro kuri kompenseete assawo gede hakkuyi bikki ha'nayi gede assate waa gamba assawo istiraakcherubba hatte akkaawera loonse tenne riske gargadha dandiinayi hayyo hara hasiissanno. Duucha yanna qarru kalaqamawo hagiidhine adhinoyi dironna diilallo dancha ikkitawo diro faayyaho. Gini abzaanya yanna hattoori xaadawo daafira hatte akkawaawera beteley wayi ledo amadame loosawo loosu loonsayi loosi jawa ikka hasiissawo. Kuni manni batinyuno ikka hoogiro qarra hakkoye fulate hatte sa'aatera noore tirate gorsunni loonsayi looso kuri qarqaru akkawaawera shiimmaadda bale umme bergix baattote giddo fulayi wayi no hatte akkawaawera yawo lowo geya qarraho kayinni iiminni dirraho gamba assine wossanamino deerrinni yannate geeshsha ikkawo gede loonse ha'nayi harinsho kalaqa hasiissanno yaate akkawaawera. Tini harancho yannayti. Mereerimanna seeda yanna antsare minaalbaat jajjabba gorsu akkawaawe ammaaraace noo waabbate ammaaraace woy waabbate injo anfe albira noo qarra abbawokki garinni ha'nayi harinsho yawo qaaga hasiissawo. Tini harancho yanna giddo dikkitawo. Umihunni jawa jawa jiro hasidhawo daafira qarrissawo daafira tenneeti. Konni kaiminni xa gobbate deerrinni tenne gorsunna tini moollete akkawaawe ministereno umisi uurrinse ha'nayi harinsho noo daafira tini akkawaaweno hakkuyi garinni hatte istiraateeje giddonni hara hasiissawo yitaati nooe. Yawu seeda yanna harinshoyina konni garinni tira dandiinayi. Inda axeqaale ግን baalawa baalawa kayinni baalankawa gide latinsay alicho akkawaaweno ikko buna latinsay mereerime akkawaaweno ikko wolere badheessu gide latinsay tini diilallote qarri noo akkawaaweno ikko dirunni lame hinge sase hinge loonsay loosi baalankawa komene ikka hasiissanno. Hala'la hasiissanno ayeewano. Silezih konne assinummoha ikkiro hala'lay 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 coommay mannu giddora eanna hariha ikkiro umihunni loosidhe galtino daga laalchunna laalchimma lexxitawo. Layinkihunni qarra konaneemmoha diilalloyiha normaale ikkawo. Sayikkihunni kuni sagalete ledo xaadawo coyi hakkuyi garinni tidhamara dandawo daafira Konni garinni kuri qarqaru qarqaru garinni istiraateeje naddafe hara hasiissawo. Hakkuyi gobbaanni baattote horo harinsho taala hasiissawo Sidaami giddo. Qaru challenge challengete adheemmoti baattote horo bergix awajju giddo no, awajju keeshsheeho. Konni garinni yaw update assine woy xa no qarri gede la'ne riforme harisa hasiissawo baattote. Konni kaiminni yaw tattaeyo harinshooti xa ha'nayi hee'noommo. ስለዚህ barzaafe sammite dagguwa e'awo, martuwa e'awo, martuwa e'awo, martuwa e'awo, konni gari ha'ne didandiineemmo. ስለዚህ baattote horo harinsho taala hasiissawo. Hasiisawo gidi, hasiisawo ikkolojera, hasiisawo basera, hasiisawo dargira loosama hasiissawo. Konni kaiminni yaw sammine ka'ne hasirihu hakkuyi bikki harawo gede yaw fajja dihasiissawo. Tennera harancho yanna giddo konni gari ikkawo yitaati dino. ግን kayinni sharro hasiissawo, rosiisa hasiissawo, awaajje babbaxxeyoha kuri biddishshao kuri fushshinayi hakkuyi bikki dagate giddo hasaambayi konni gari ha'niha ikkiro woyyaaweyo gibrinnu latishshi zoonenke giddo hakkuyi bikkinni kalaqama dandawo. Konni garinni yaw gibrinnu laalchinna laalchimma hakkuyi bikki lophitara dandiitanno. Aradda harunsaanonke harunsinanni Sidaamu Miidiyi Neetworkenni SMN wosini hasaawu yannaati. Techoonke wosinchi kalaa Memmiru Mokehu isi ledo babbaxxitewo hajubba aana hasaambanniiti hee'noommohuna hasaawanke xaphi assate widira hinge ha'nayi hee'noommo harinshooti noona miteekke jeefote qarqarira kayiseemmo hajubba alba babbaxxewa taqira loossayi daattoha kayinsoommo. Hakkuyi gedensaanni Sidaamu gibrinni xaa yannara noo jifonna mala yaanno uminnino mashalaqqe soorrate wo'naalloommona. Muli barra anfummonte gede Sidaamu qoqqowi industirete paarkuwa korporeeshine qara loosu gumulsiisaancho ikkiteeti dooramootona. Mannu reaction babbaxxewo gari la'nayi hee'noommona. Umihunni tenne hiittoonni laitto yaannohunni ka'noonni loosu giddo hajubba kayinseemmoha ikkanno. Danchate. Mitte yawo wona mereeroho kayisa hasiissaeti. Sidaami zoone layinki gashshaanchonna gibrinna ikke keeshshummo yannara yawo rosu kaayyo afi're Wodiidi Kooriya ha'roommona. Tini kaayyo normally yawo hatte yannara Wodiidi qoqqowi widoo higge daggeyona tennera Wodiidi qoqqowiwa kaayyo ee dooreenna yawo hakkiichira hare rosate wo'naaloommona. Roso bergix yawo ayeewano ronsayi gobbate giddono gobbate giddoonnino kaayyo ikkeenna yawo ronsayina yawo tenne kaayyo afidha yaa hatte saatera yawo lowo geeshsha hagiidhoommo. Konni kaiminni yawo Sidaami layinki gashshaancho ikkenna gibrinnu biddishshi sooreessa ikke noommo. Hatte afire 2010 maarote diri hakkiichira haroommona. Yawo rosu calla dikkino yawo hedo'ya rosate yawo halcho nooe. Hattoo exposure hattoo kaayyo afire rosate kayinni lowota yawo halcho nooe daafira hatti halcho tasaakkaeyo daafira kaayyo hatti lowo geya ba'akki gede lowo geya anino xirate asse yawo mannuno yawo galateemmonsahu hatte yannara massagawo kaa'leenna fajjeennae hakkiicho hare rosoommona. Rosummo woyte yawo roso calla dikkino, rosu wonoommonte gede almost yawo baalankawa mangisteteno losa dandiinayillana ግን gobbate noo harinsho, gobbate noo lopho, gobbate noo sa'u gara kuri baara hatte yanna giddo yawo lae saoommona lowo rosicho uyitawo gobbaati. Tamaaroommora yaanni dikkino xa yaanni noommona roore ronsayihu xa no deerrinni insawiinni lowore tamaarrayiri dino, kayinni sayisseyo harinsho lowore tamaarrayina. Yatte gobbara qarra sajju diri giddo sajjunna shoolu diri giddo lowo geya buximate na lowo geya durimmate widira higge sa'eyo gobbaatina tenne kaayyo laa'ya lowo geya hagiidhoommo mare. Jenereeshine qarra sayisseyo jenereeshine xa faffo sayissayi no insa uminsayi. ስለዚህ tini lowo geeshsha halchishshawo rosunni gobbaanni yaate. Rosu yaw certified ikkattolla eewana lowo geeshsha halchishshawo. Yaw qarra sayissiyoti sagale hudidheyoti uddi'nayire hooggeyoti qarru giddo nooti xa kayinni luxurious ikkiteyo heeshsho sayissayi noona tenne giddo yaa waaga kaffaleyo no hakku mannino ge waaga kaffaleeti tenne generationera kalaqeyohuna lowo loworaati hakkiicho la"ayi saoommohuna halcho yaw hatti heedhawoe anera hatti halcho heedhawoe አንደኛ aye gobbano aye dagano lopha dandiitawo yitaawoti lowo rosichooti uutaahehu hatte la"atto woyte kayinni lopha dandiinayihu waaga baanteeti yitaata seekke rosicho adhasi dandoommohu waaga baantikkinni jawa sharro assinikkinni hakkuyi gobbaanni noo egenno noo limde noo coye garunni horonsi'nikkinni aye lopho didaggawo. Halchineenna calla daggawokkita hakko physically laoommo. Normally qarra face asseyo manni ledo xaade afoommo daafirana gobbankerano qarqarinkerano tenne halcheemmo. Albano yaw latishshu እና lophote halcho nooe normally እንደ አንድ mittu gobbate qansichi gede roore gine hakkiicho nooti hakko lowota kaajjishinoena konni kaiminni yaw layinki digire gude galagale higoommo. Higummo gedensaanni babbaxxiteyo wole pirojekitera loosayi keeshshoommona wodiidi qoqqowi giddo loosayi keeshshoommo. Wona yuummonte gede ayeewano loonsiro wona ayeewano loonsiro dagalla heedhuro daga heedhewa ayeewano loonsiro bakka dagate horo unayi daafira dargu doorshi heera dihasiissawo. Mito mitowa kayinni aqimete woroo loonsayiwi xaadiha ikkiro shiimare qarrammayiri heerara dandawo daafira hattee laate ikkinnina daga noowa ayeewano loonsayita ayeewano daga gumaamo assinayiwa ayeewano heera dandiinayita mannu yaw seekke afa hasiissanno hakko loosayiiti yaw saoommohuna mito dawummonku yaw lame diro na mitore ikkawo tenne giddo yaw te gibirinnu qarqariraati yaw loosayi keeshshoommohuna በእርግጥ ፕሮጀክት ያ specific ete baalawa hala'lite harattora difajjitaahe konni kaiminni Sidaami giddo በተለይ tenne gummate ledo fruitete ledo amadamino coye Sidaami giddonna Wodiidi qoqqowi giddo noorira loosayi keeshshoommona hatti laalaante nooe yaw ko'iicho nooti callu assinayita dikkiteyona tennera jawa yaw ikka hasiissaahu wona hiittotera daa'yara albaanni kuni manni looseehu mannu buqqee maati mannu buqqee maati kuni coyi ayeewano mineno ikko dagate loonsayiwano ikko mittichu manchiwano ikko ikka hasiissaasi coyeeti kuni coyi buqqete buqqete iima loosamawo coyi buqqete qixxaawo buqqete islaanchimma hanafose iseeti. Konni kaiminni Sidaama ikkinummoro ninke yinayi widiraati higara hasiissawo. Ninke Sidaamu, ninke Itophiyu yitaawa hige hara hasiissawo. Selfish harinsho woyim umo baxate harinsho mittowano diqaafisiissawo. Ani yaanno qachi diqaafisiisawo. Ani yaanno qachi diqaafisiisawo. Tenne amande aye lophono diabbine. Tini rosoommote yaate ko'o. Lawishsha kuleemmona Wodiidi Kooriyinna Aliyye Kooriyi yaw mayinni giwameworo insa uminsa yaw bade diafino. Kayinni xa lamewa baxxino. Insa kayinni mittoho lamunku. Hattee olu giddo annu aggaxaame hakkaa gateyoha ikkiro beettu kawaa gateyo, roduu hakkaa gateyoha ikkiro woy mittu rodii kawaa gateyo ikkinnina badooshshu dino. Togo yeemmo xa Sidaama adhinummoha ikkiro Sidaamaholla yaate. Rainsa mittete. Konni kaiminni xa Wodiidi Kooriyi South Korea woyim Wodiidi Kooriya diyawo yaate yaattora dihasi'rawo. We Koreans yawo. ስለዚህ ninke yawo insawano ninke yawo ku'urino ninkella yaaddawo. Aye mittu qansichi badattora hasi'rittoro ati kayinni wolewa xaadittoro ani Kooriyaho yaannoehu hiikkoye Kooriyaati ati yittoro ikkinnina insa yaattorano difajjawo. Giddo ninkella yawo giddo. ስለዚህ ያው lophono baalunkuta assawo kaa'lamano baalunkuta assawo konni kaiminni yaw selfishimma dino hatti nookki daafira daga lopha dandiitawo yaw hatto ikkiniya ikkirooti tawota seekke hara'yara albaannino tini laooshshi nooete anera hakkiicho kayi roore develop assoommo daafira konni garinni hakkiicho rosicho adhe dawoommona dawommo kawa hakko keeshshummo gedensaanni xa wona xa'mittora dayemmona wona yoommona massagote harinsho taala hasiissawo yitaati nooe. Laooshshu di harinshono massagote laooshshu taala hasiissawo. Gobbate iima massago aye gobbarano noo manni giddo probably woy 1% ikkiturooti woy hakkuyi woroonniitilla. Massagawo massagawo bikki bokse gobbate deerrino lai, qarqaru deerrino lai, qoqqowu deerrino lai 1% dagatenni woy hakkuyi woroonnilla ikkitawo kiiro. Baalu manni massage diafa. Massange callaati dagaten horo abbine yinayiha amadano dihasiissawo. ስለዚህ baalankawa baalankawa horo dagate daga noowa dagate horo aa dandiinanni. Tini nooe anera giddo tini nooe ayeewano kiiro baxxitara dandiitawo. Lawishshaho ani pirojekite massageemmowa pirojekite 15 worada amaddino. So ane ane dagate owaante aneti 15 woradira no. Hakkii saa didandeemmo. Raise hatteeti, badooshshise hatteeti, scope hatteeti. Mitu mittu woradira, mitu lamu woradira, mitu qoqqowoho, mitu gobbate. Hatti yawo uyinoyi simirrite hajooti hajo ikkitawo. So daga noowa baala mitte mitto manchono ikko xibbeno ikko kumeno ikko la'aahewa massagino owaanteno oye dagate soorrora loosa hasiissawo hakkiicho yitaati nooe. ስለዚህ massagote iyyiti massange callano massagaancho ikkine callano dikkiyo dagate horo unayihu. Kaayyote hajaati. So kaayyo anewa dagguro massage kae unoe kaayyonni dagate horaameeyye assate qixxaawaancho ikke agarate. Kaayyo dagguro yaate. Hasi'rayi hara dino. Gobbate harinsho ikkeenna heewisammayi harinsho ikkituro ani tenne pirogiraame shiqishire tenne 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 pirogiraamenni dagate horaameeyye abbeemmoe heewisammayi kaayyo heedhuro heewisamme ha'nayi harinsho no. Hattoori heeriha ikkiro qixxaawo noosihu hasatto noosihu konni gari heewisamara hasiissawo. Massagote iima nooe laooshshi ane anga dinoote. ስለዚህ kaayyo uyitawo daga doorteenna noo bissa eweli kowiicho konni garinni mariha ikkiro dagate horaameeyya horaameeyye assa dandaanno yite hatti bissa assituha ikkiro ayino hattee sokko adhe kae gumulsiisa hasiissawo. Konni gari agadha hasiissawo yitaati nooe. Ane mandate dikkitewo. ወይንም ደግሞ ayino mare hasire adhawota ikka dihasiissawo. Tenne kaayyo afi'rinohuno sokko tenne owaanno mannino dangeenna ikkikki kowiicho ayeeti togoo horo aanno yitawota ikkadimmasi egennosi qixxaawimmasinni la'ne ka'ne heeriwa heero sokko aa hasiissawo. Sokko adhawo mannino agadhe adhawoha ikkikki woy huuccire adhawoha ikkikkinni woy xa'mire adhawoha ikkikkinni noowa loosayi sokko hatti isiwa dagguro Qixxaawaancho ikkiha ikkiro danchate hakkuyi garinni adha hasiissanno. Konni gari sokkote harinsho taala hasiissanno lamenku widiidinni. Tenne ammaneemmo ani. Konni kaiminni yaw gude dawommo. Dawommo gedensaanni yannatenni hatte saate rege ani hakkii dawommo daafira baxxeewo gari giweewo dino. Gin ደግሞ soqqameemmo base fano dino. Balaxxe tini pirojekitete harinsho daggino daafira hattee join assoommo. Join assummo gedensaanni hakkiicho loosayi keeshshoommo. Xa kayinni tenne sokko uyitawo bissa kowiicho konni garinni gumulo abba dandaatto woyi guma abba dandaatto yite uyitu geya qixxaawo qixxaawaancho ikke danchummatenni dagate qaxxale kaentinni ma garinni konne jeefisa dandeemmo yitaata malay konni garinni xa tenne sokko xa adheeti noommohu. Konni kaiminni yaw daga bergix hagiirrese xawissayi no. Hagiirrese xawissinohu baxxinore ikkeenna dikkino. Kayinni tini leellishshahu lowore agadhitawo anewi yaate. Annu callichi'ya looseemmoha dikkino. Ane massagoye ani looseemmo gaamo halame aye garinni ikke kawa ka'a mannu wolqa, jiro hattono ogimma konni garinni milli asse aqqanaajjae guma abba dandaanke. Silezi guma hasi'neemmo yaate xa reaction tini wona yinayiti. Konni kaiminni leeltayi nooeti dagate hasattonna reaction danchummatenni laoommo lowo geeshsha. Danchummatenni anera soqqame togoo guma abbae yitaara lowo geeshsha galateemmo. Hakkii sayise la''ayi noommohu kayinni anewiinni lowore agarrayi yitaata la''ayi noommo. Tenne kayi lowore agarrayire hiitto asse kae la'ansa bissa ledo, ogeeyyete ledo'ya noori ledo, manajimente'ya ledo hattono kuni xa loonsayi loosi lowo stakeholder mitteenni gamba yite loossanno looso ikkase kaiminni dagate hasatto, soorro hattono owaante ma garinni jeefiseemmo yitaata hakkuyi gari yawo umi'ya qixxaawo asse xa loosu giddora e''e noommo daafira danchu gariiti laoommohu. Coyenke xaphi assine ha'neemmo woyte jeefote xa tini gobbate deerrino paarkuwate loosira yawo babbaxxewo laooshshe uyinoyi loosu handaaraati. Roorenka tini giwirinnu paarkuwa fushshitawo laalchi ledo amadaminohunnina danchu loosu millimmo no yine hendayi qarqarra giddo mittete. Albihu kalaa Birru Gujoonni massagantawo paarkuwa no. Iso isi woyyaawino loosu tunceenyi wole bahari gedensaanni adaanno yitawo haammatu manna xa'mo ikkitino. Mannu yawo ati dayitto gedensaanni wona macciishshamme kayisino gara kayinsanni hee'noommona haammata hananfoyi loossa heedhara dandiitawo. Paarke eo woyi gibaate yineemmore haammatare hasidhawo. Tenne woyyaawino gari abbate qole eela dirine loonsayiri haammaturi noona ko handaarirana hiittoo illachi loosate mixirootto? Wole ragaanni mite mite xa lawishshu gedera sheeduwano heedhara dandiitawo loosu giddora e'inokkiti lexxite e'awo gede injoo kalaqa hatti wole widoonni looso hooggewore loosu kaayyo kalaqqawota ikkase bikkinni haammaturi rosiisano kuri kuri yanna uynikki loonsanni hajubba aana hiittoonni loosate hedootto yaannoha calla kayisinke. Danchate yawo umihunni yawo tini paarke umo hanafantu waro mitte hanafote yannara noo manni giddo mittu aneeti. Hatte yannara teknikete komite massagaancho ikke kuri basetenni kaasa baanteenna gammanteenna manna kayisa hakkuyi gedensaanni paarkete giddo noore kiliire assine ka'neentinni paarkete qixxaawa gede assate teknikete komite massagaanchooti hakkawaro. Konni kaiminni babbaxxino challenge la'inori giddo mittu aneeti hakkawaro. Xinaate assini waro, xinaate shiqqu waro, tini xiinxallo assini waro, xiinxallo shiqqu waro, hakkuyi gedensaanni gimbete loonsi waro, manna kayinsi waro, qoqqowaho huxxa hananfi waro. Dagate ledo hasaawisate, dagate ledo babbaxxewore assate, uyitawo horo kuri kulate komite massagayi saoommo daafira paarkete hanafantu waro yaw mittoho ani. Konni kaiminni xa hakko hattee gudummo gedensaanni goofimarcho kaasa baata hananfi gedensaanni haroommohu rosohona hakkiicho hee'reno harunsayi keeshshoommo. Hakkii dayino laeemmo woyte yaa wodani'ya lowo geeshshaati hagiidhayi saoommona tennera tenne paarke konni deerri geeshsha iillishshure Birrunna isi gaamo hattono tennera irko assiture babbaxxitino mangistete bikka lowo geya galata baxeemmo. Konni kaiminni xa tenne kaayyo afi'roommo. Hakkawaro massagotenna biddi assate kaayyooti. Xa kayinni horo aa jammartu yannara dagate horo uytawo harinsho massagammoraati yaw tenne kaayyo afi'roommona afi'roommo kaayyora yaw hagiirraamoho. Hagiirru kayinni guma di-ikkanno. Konni kaiminni yaw ma assineeti dagate owaante uytanno gede assa dandiinanni yitawoti yaw anerano lowo geya mixo'ya biso ikkitanno. Tennera yaw albaanni loosaminohu danchu loosi no. Looso calla ikkikkinni sayinsi doogo baala egennote. Tenne massaggewori ledo noori kalaa Birruno hariyano ikkiro hakkono hee're kowiichono ledosi loossayi sa'uri baalu tenne injo kuri limdeo sayinsu egenno baala adhite noori wolqa ikkitawo bissa ledo'ya no daafira sufinseemmo roore bowirsiinseemmo yitawotaattilla yawo sumuu yinoommo. Konni kaiminni dagate injo uytawo garinni dagate horo uytawo garinni gumulsiisate aninna la'awo bissa baala halammummoha ikkiro guma abbineemmo yitaati nooena umihunni worroyise illachi maati yitawota la'nummorooti yawo konne jeefisa dandiineemmona umi deerrinni gibrinnu lophote sufaaha calla ikke dihanafawo yaa industirete sayisa hasiissawo. Konne ikkiha ikkiro tini industirete mitte bisooti. Konni kaiminni la'neemmo woyte illachisi umihu laalchonna laalchimma lende woyyaawinoha gibrinnu hayyo umihano ikko jeefonniha woyyaawino tekinoloje horonsi'ne tenne paarkete ikkitawo gide woy giwaate batinyuy silanchimmate konni bikkinni shiqisha jawa illachaati. Kuni loosidhe galtino dagawa loonsayiho. So wona yineemmo gibrinnu latishshi ledo lowota amadamawo. Silezi dikko koyeno tenne dikkora ikka dikko koyeno industire koye daggeno tini industire itta woyim tini industire egemmitawore loosidhe galtino daga konni bikkinni batinyuy silanchimmate hattono laalchonna laalchimma lexxeyo garinni bowirsa hasiissanno. Tenne assituro yaa wona neemmo horaameemma daggawo yaate. Jawa mirte heedhawonsa, tenne jawa mirte adhitawo dikko heedhawo, tenne dikkonni loosidhe galtino daga horaameeyye ikkitawo nafaransa yaate. Tenne seekke la''ate hasiisaahu. Hakkuyi gobbaanni tini hatto ikkituha ikkiha ikkiro paarke tini dagginotera kaampaane e'awo, kaampaane tini indastirete, indastirete lopho hakkuyi bikkinni lowo geeshsha bowirsine indastire tiraansforme assitawo gede assa layinki harinshooti. So loosidhe galtino daga hakkaanni horonsidhawo mirtensayi dikko afidhe laalchonna laalchimma ledde horonsidhawo. Kawaanni indastire hakkuyi bikkinni lophite hadhuha ikkiro loosu kaayyo ekispoorte hakkuyi bikkinni lophitawo. Konni kaiminni kuni jawu garinni yawu agarrayiho. Konni gobbaanni noohu gobbate giddonna gobbate gobba investimente hakkuyi bikki bowirsa hasiissanno. Xa wone yinummoro ikkiha ikkiro. Laalchunna laalchimma lexxa hasiissawo. Indastire hakkuyi bikkinni jawaata hasiissawo. Ikki calla ikki indastire jawaattawo gede investimente rakke ka'e daggawo gede assate hasiissaahu. Tenne assineemmoha ikkiro andim loosidhe galtino daga mirtensayi horonsidhawo. Layinkita indastire hakkuyi bikki investimente daggawo ikkiro loosu kaayyo hakkuyi bikki kalaqantawo. Konni loosu bikki kalaqanteyo harinshonni ekspoorte woyinim ደግሞ importe substitute assinayi harinsho hakkuyi bikki lexxitawo. Tini dagankera loosidhe galtino dagara ikkito loosu kaayyora ikkito hattono gobbankera ekspoortete woyim gobba minizaare abbate harinsho amaddeyo daafira lowo geeshsha baalanka mittowa aqanaajjae amaddeyo harinshooti xa paarkete harinshona tennera hashsha barra yinummokki loosa hasiissa. Layinkita la'ansa bissa ledo baala loosa hasiissa. Paarkete xa gimbaatu mittoho almost danchu deerrira no. Gatawo gatawo heeriha ikkiro gimbaatu mittoho. Gimbaatu gibe dikkino. Waanna gibe opereeshinete loosooti yaw investimente kaampaane hasiissawo. Loosidhe galtino dagawiinni mirte shiqa hasiissawo. Tenne mirte hakkuyi bikkinni loosu aana hosiinse hogowaho ekspoorte assa hasiissawo. Tennera mirte calla noohura investimente daa hoogguro assa dandiinayiri dino. So mirte mitto widoo loonsayi kawaanni investimente hakkuyi bikki daggawo gede assa hasiissawo. Konnira xaa geeshsha noohunni 15 sheede no. Tenne paarke harinsho sheede calla ikkikkinni baattono liizetenni uyinayi harinsho no. Sheede qixxeessine ka'ne investere e'awo gede assinayi harinsho mittete. Layinkiti baatto qixxeessine investere uminsanni baatto hattee sheedete widira soorridhe hadhawo harinsho no. Xa konni mittu lamu diri giddo rosicho ikkawo looso loossewori kaampaane no. Silezi xa sheede hatti xa 15 almost amadantiyo loosu giddora hanaffiyoti wossanantiyoti heedhuha ikkiro avukaadote lamu no, adotenni no, hattono yaw bununnino xa hananfayite hee'noyihu. Silezi tinno daafira loosu kuni hanafaminohu danchu loosi no. Kuni loosi sheede adhitiyori loosu giddora rakke e'awo gede sheedete wo'maare mangiste assitawore korporeeshine assitawore tenne loonse qixxeessine sheede adhitewori rakke loosu giddora e'awo gede assinummoha ikkiro wonaneemmo uurriteyo alaama assaakka dandiinayina tennera la'awonsa bissa ledo baala astabaabbarre biddi assine qineessine loonsummoha ikkiro daganke horaameeyyemma hakkuyi bikkinni jeefisantawo gede assa dandiineemmona anino tenne giddo umi'ya ashaara tuge hakkuyi bikki hara hasiissawo yitawota amade xa loosu giddora eeti noommo. Lowo geeshsha galateemmo. Sidaamu Miidiyi Neetworken SMN wosini hasaawu yannanni kalaa Memiru Mokeha koyinse Sidaamu qoqqowi Industirete Paarkuwa Korporeeshine qara loosu harisaancho koyinse babbaxxitino hajubba aana hasaambummo yaate. Hasaawinkeno haammata rosicho adhitino yine hexxooti assineemmohu. Hasaawa massage Akaalu Tseggayehu ledo'ne keeshshummo. Wolu hasaawi wole yannara xaandeemmohaati ikkannohu. Techoonke qixxaawo konne gooffino. Keerunni.